Acha, tini tamo subject porinai norok saimanna bwla? English subject, sir. Okay, hingke chwng puilano chini English basic ni hoite chwng suru khalainai, basic mane puila ajani hoite chwng suru khalainai. Akon, sir. Hingke norokni bisingo sadi sabo English basic saiman, saidaman, sala. Sir, ang mano. Okay, sadi. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Amono da English basic himba? Tei sabo saiman? Ang mano, sir. Sade. A B C D, lama gana khidi, gari phaikhe khikrok sikhagwi khardi. Mwnam kha. Tam norok oro nursery da pori tong? Cherai bwsa dud nwngnai rok hai. Nari basic mane nini mung tamo, nwng biyang thanai, tamo khai tong, maida chakha, amorokno se hino basic English, bujikha? Acha, what is your name? Mane nini mung tamo? Hingkha hingkhai norok obno tabuk practice ma khainai, ni English swrwngnani bagwi niyom ma swrwnggranai. Hingkhe niyom hingkhe bomo hai, chwng tabuk "What is your name?" hinwi hinna hingkhai chwng puila swkang masma khuanai. Khuaya hingkhai amo chaya, bujikha? Hingkha hingkhai puila swkang chwng khuawi ma hinnai, "What is your name?" Ei, atwi se wngna nangnai. Bukhukno kuar khlaiwi ma sanai, hingkhe se nini English chanai. Amo puila chini English sanani bagwi kaisa raida, bujikha? Hingkhai bangrong hinla tabuk. What is your name? Ari chaya khu nongni amo. Bukhuk pura khuawi ma hinai. Oh, khuai sana. What is your name? Practice khaidi niyom no. Norok practice khaidi. Wa, wa, ri khaidi. No, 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 no. Ei, ari khaidi. What is your name? Ei, ari ma hinai. Tei kaisa ang norokno practice khainani bagwi tei kaisa niyom phunukgano norokno bahai khe nongni je bukhuk omo thik wngnai English sanani bagwi. Biscuit, nokna bole Marie biscuit. Omno paina di norok. Paiwi norok thunani swkang norok omo biscuit bai practice ma khainai. Bomo hai khe practice khainai, omo iko mo biscuit no omo hai khlaiwi bukhugo dadi, nukha. Oh. Ei, ate khaiwi norok thunani swkang 10 minute norok ate khlaiwi ma tongnai. Hingkhe ate khai tongkha hingkhe nongni bukhuk warnai English sanani bagwi amo khai. Ei, butua. Tam nang khe chai tongla? Nang chadi daini saba? Hingkai sir. Dadi bukhugo omo hai khlaiya. Are da hingkai English dakti dakti no man thanai. Amo dadi dadi khwajak wng thanai. Khwanani loi kwrwi wng tongha. What is your name wng thanai. Good, good. Wngkha, wngkha, wngkha. Okay, tabuk khai tei kaisa swrwnglainai, nwng maida chakha hinmani. Aboni English hwnkhe nwng hwnkhe you, mai ni hwnkhe rice, hwnkhe chakha ni khe English eat, hwnkhe you rice eat, you rice eat. Ei, atwi. Sir, mo eat da? Are o eat ni kok da saba ang? English ni eat ni kok se sao ang. Tondek.